Ez ha şina xatiribti, mayo bin mevin megirmi. Dêç hesrêt welat ser ini deşti, ez pê merina ben sebêb mi. Ez kota ti vîr çiwaxt bon yo helbestê mi. Ez hima qicbiya welat xwe ra dûr kota, humazon almonyat maçı onta. Ma cîrê derd û keder kotbarê ma, ez êr şêr welat xwe ço nizon ez koma. Dûr dûr ez welat xwe hesret ra helbeston bona. Erd kal û pîrikon ma êr bîyo xalî, ez geşton acı tim gazî û tim nalî. Nîn rihat kerd nî madî azadî, mi çimit halbûk piyerê merdim birêcî. Bin destê ravajên bes piya vajên dêrûn azadî. Bin destê ravajên hin bes piya vajên dêrûn azadî.